Minumnya dong. Ya, minum dah. Biar sehatan dikit. Emang begitu rasanya, Po. Anta ya, Dok? Iya, sepet-sepet dikit dah. Lo kan mulut gua anta, Dok. Awak pada meluang amat ini ya rasanya ya. Bocah pada kemana sih ini? Biasanya pada lewat-lewat aja. Ya ilah. Dok. Apa? Lu mau ke warung nggak, Dok? Gue pengen ngirim. Ngirim apaan itu? Beliin gue susu beruang. Awak gue pada meriang mati nih. Dari mana sini duitnya? Pakai duit lu apa? Gue kagak ngantongin duit. Nah, yaudah dah. Ya. Gila, baik batu jadi kerjakan. Gila, dingin amat lagi ya. Hawanya yang dingin, apa emang gua yang dingin ini? Aduh, sorry nyari kemana aja kagak ada, Po. Nggak ada? Iya. Warung Po Nengsi nggak ada? Kagak ada. Coba uluk warung Bang Gonur deh. Kali yaudah, ada. Saya cari dulu ya. Iya, udah sana coba. Lelaku amat susu beruang ya. Cepet banget habis. Hailah, lo kan orang-orang pada borong susu beruang semua. Kagak ditinggalin gua. Hailah, ilah. Mana, Dok? Kagak ada juga, Po. Nggak ada juga? Iya, udah kemana baik kagak ada juga. Coba lu ke warung Bang Dadi. Kalau kagak ada, dia langsung terus ke warung Batak, ke warung Madura. Jangan pulang dulu kalau belum dapat mah, Dok. Ya udah dah, ya, Po ya. Ya udah ya, gue minta tolong ini ya. Iya, Po. Ya udah ya, entar kembaliannya bakal lu. Lelaku amat susu beruang ya. Susu beruang habis, kelapa hijau habis, lah apa aja habis. Entar nih yang pada sakit pada minum apa? Ini bakal nginiin badannya. Alhamdulillah, Po, Po. Alhamdulillah. Aduh, capek banget kayaknya lu ya. Ini nyari-nyari kemana be saya? Gue minum ya, Dok. Ya, minum dah. Biar sehatan dikit. Emang begitu rasanya, Po. Anta ya, Dok? Iya, sepet-sepet dikit dah. Lo kan mulut gua anta, Dok. Udah habisin biar cepet sembuh. Tapi ini anta, Dok. Ini lo udah beli di mana? Tadi saya nyari mana be kagak ada, Po. Terus? Saya nemu di tempat sampah. Nemu di tempat sampah? Iya. Tadi mah susu dibuang, Dok. Ya, lu mau bagaimana sih bocah disuruhnya? Lah susu dibuang dikasih ke gua. Ya, lah, ya meriang dah gua. Tambah meriang dah gua. Ya ilah, tambah meriang.